Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Say happy birthday to Grandma. Happy birthday, Grandma. See? Hi, Mommy. Happy 50th birthday. Say happy 50th birthday, Grandma. Naka-apo jud taon ka sa imong 50th birthday. Enjoy your birthday, Mommy. I know memorable nini mga birthday kay naay mo kang siblings, ubang relatives. And I'm sorry, mo jud taon ni first birthday nga wala ko sa imuha. Pero enjoy gyapon nimong birthday. I know mahappy ra ka ana. And I wish for you good health. Stay safe always. Take care imuhang self. I know si kag take care sa amo at tanan, bisag na ako dinhi, sige gyapon kag pangamusta. Pero take care pod imong self kay 50 na ra ba ka. And I hope more birthdays to come. And ayaw pabaya imong self. And ayaw pa stress sa mga butang-butang. Happy lang. If ganahan ka mulaag-laag. If ganahan ka buhat og new things, pagbuhat, palipay lang dun sa imong self. And I hope di ra ka stress sa mga butang nga dili na nato makontrol. And palipay lang per me. Love kayo ka na mo, Mami. Bisang dili jud mi nga naka buutan, pabadlong usahay. Love jud ka na mo. Concern jud ka na mo per me. Nana kay apo. Ay ta makani in town ka kay para maka-meet nimo imong apo. Eh? Say hi to Grandma. Hi, Grandpa! Hello! First apo nimo.